Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Anything. So thil in bal nyɔn ni jɛ cuɔm yɛ ca, cɛ ciɛ cɛ rum ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal, kɔn ti lat ti ŋa̱cnɛ kɔn diaal, cɛ rum kɛ ciɛ nyaŋ ci yɛ ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Thil mi kui̱ kɔn ni. Jɛn kual jɛ rɛ ji̱ käny ko̱r jathin. Kä kui̱ Pangak mɛ ko̱r bɛ tuɔɔk any time. Rɛy Bentiu cɛ tuɔɔk already. Central Nuer la gua kui̱ lɔk mi bɛ tuɔɔk any time. Kɔn diaal ta̱nɛ kɛ standby. Ko̱r jathin. Ko̱r ca lip kɔn ni Museveni kɛnɛ ja̱ŋ. Ɛ open. Mi wɛ da̱a̱n ni ji̱ ram kɛ wɛ da̱a̱n ni kɔn bala ni yɛ kɔdä. Ko̱r ca lip ɛ open. Cɛ go̱o̱r kɛ ruac. Ɛŋä wa kä nɛ kɔn kä Jubɛ. Kä Jubɛ, kɛl gɔ̱r kɛ piny. Ja̱ŋ cɛ decide. Ɛn wun nɛ in di̱t kɔn te kä Jubɛ. Dee ti kɔn nɛ te nɛ kɔn ba kɛ luɛŋ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn lɛ nɛ kään walɛ mɛ dee tha̱a̱ŋkiɛn wä. Nɛ di la bun nɛ nuɔrɛ kɛ nɛ di jiɛ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn dee wä walɛ mɛ. Cɛ kɛ lam both ram mi ci dee wä. Nɔnɔ cɛ tuɔɔ garɛ kɔn te kä Jubɛ luɛŋ kɛ kɛ. Whether te kɛl kɛ kumɛ kɛ ci te kɛl kɛ kumɛ luɛŋ kɛ kɛ. Cɛ tuɔɔ nɔnɔ te di pany la wä garɛ luɛŋ kɛ kɛ. Nɔnɔ cɛ tuɔɔ te di mɛ. Banɛ ku guic ni kɛ. Duŋ gua̱di̱n, gua̱di̱t gɔaa, gua̱di̱t ɛ safe. Gua̱di̱t gɔaa ji̱ ram mi ciɛ kui̱ liɛŋɔ, gua̱di̱t gɔaa ɛ safe. Lakin la ni jɔrɔ information ni in di̱t kä Jubɛ luɛŋ kɛ kɛ. Jɛn bia ŋa̱c nɔ yɛn naath. Mɛ wee ɔ tuɔɔk run, wee tuɔɔk muɔl, wee tuɔɔk muɔl diɛni. Mi wee te mi wi̱i̱ tuɔɔk cu bi surprise. Kä ɣöö ŋa mɛ cɛ wäm ɛŋu, kä ŋa mɛ cɛ thil ɛŋu, kä ŋa mɛ cɛ tɛth ɛŋu. Cu bi surprise thi̱n. Cu bi surprise thi̱n nɔnɔ na luɛŋ kɛ kɛ. Wä dhiɛɛrä kɔn kɛ ŋun tëë kɔn la te kä Jubɛ ni kɔn te kɛl kɛ kum luɛŋ kɛ kɛ. Ɛmɛn delegate tëë kɔn ni ca ja̱ ni tiɔɔkiɛn ji̱ ram ɔ delegate ɛ jakä Jubɛ wa mal wä thany lua̱ŋ kɛ kɛ. So mi wee te mi wi̱i̱ tuɔɔ cɛ bi la surprise kä kɔn ɛn ɣöö ci ŋa cɛ wä cɛ bi la surprise kä kɔn. Bä ben thi̱n kɛ detail ɛ walɛ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn ɛ duŋ kä ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔ kä Jubɛ. Wurun ca la Puɔt Kaŋ jathin. Walɛ mɛ mi ci tuɔɔk kä Puɔt Kaŋ walɛ mɛ. Liŋɛ gɔaa gɔr yɛ piny kä biɛ go̱o̱r bä bi rɔ muc kɛ telephone du bi go̱o̱r. Puɔt Kaŋ walɛ mɛ ca ka̱m raar minan kɛ run gua̱ŋ kä kɛ. Ca ka̱m raar bakä minan ca bɛ jiɔ ji̱n ɛ bakɔ ji̱ jakä ɣöö bi la kuäär. Bakɔ jakä ɣöö bi la vice president. Ɛn president bi la Bol Mel, bakɔ jakä ɣöö bi la vice president. Bi gua̱a̱k Gat Macar biɛ naŋ. Ji̱n biɛ di nawn in tɛri mɛ ɣöö gua̱a̱k Gat Macar bɛ naŋ biɛ la̱r kɔ biɛ thany kɛ warɛga ɣɔn ɛmɛ. Bakɔ kulɛ wä läthin kɔn ji̱ kumɛ kä ɣöö nɛ ca Gat Macar ca kɔ woc ca i̱ kueŋ guäthdɛ. Ca Puɔt Kaŋ nɔ wä run liɛŋɛ jɛ gɔaa wä run nɛnɛ. Ciɛ mɛ tuɔɔ thiaŋ kɛ thiaŋ a jɛ wä run. Min ca Puɔt Kaŋ ka̱m raar cɛ kɛ jiɔŋ ɛnɛ. Cɛ Gat Macar ca ɛ bi kɔa liɛŋɛ jɛ riɛl cɛ lar yɛ mɛ cɛ wee Gat Macar ca ɛ bi kɔa. Yɛn wee thilɛ position mä go̱o̱rä. Mä na̱a̱ŋä ŋä na̱a̱ŋä. Ba thilɛ position mä bä mɛ raar länu ɛ ca wä bä gua̱a̱ Gat Macar ɛ bɛ naŋ ɛ Puɔt Kaŋ nɔ wu. Liɛŋɛ jɛ ni kuën ɛ yɛmɛ ɛ Puɔt Kaŋ nɔ mi wee lɔ wä ri̱n ni walɛ kä wä ri̱n run bɛ la gua̱a̱ nan in jɛ information thi̱n cɛ bi la ŋändɛŋ. Puɔt Kaŋ cɛ lar nɛ ŋänu wee. Muaŋ kɛ tham. Muaŋ kɛ tham. Puɔt Kaŋ cɛ lar ŋänu wee. Cä wian mɔ cä ɛ go̱o̱r män jɛ di bia när ŋuan naŋä. Riɛr ɛmɔ cɛ liŋ kɛ ram mi gɔaa ca lar ɛ Puɔt Kaŋ. Mi wee ri̱n ni jɛ ram mɔ kä ri̱t ni jɛ. Riɛr ɛmɔ ca lar ɛ Puɔt Kaŋ walɛ run wanɛ mɛ. Ca nyɔk ɛ pän, ya nyɔk ɛ pän, ya nyɔk ɛ tuny, ya nyɔk ɛ tuny, ya luɔc luaak. Run waŋ nɔ minan. Ca nyɔk ɛ tuny, ya nyɔk ɛ tuny nä, ca nyɔk ɛ luɔc la, ca nyɔk ɛ luɔc luaak ɛn Puɔt Kaŋ. Ca nyɔk ɛ tuny nä, ca nyɔk ɛ luɔc luaak. Cikɛ ben kä Parkul. Ca Parkul bä jiɔ Par ɛ, ji̱n te ri pany ɛ, ci Puɔt cɛ lo̱. Ji̱n bakɔ ji̱n ɣööŋ ala vice president. La̱rɛ wun nɛ ciɛ nhɔ bi warɛga biɛ thany ɛn ɣöö ji̱n bi la vice president. Ca nyɔk ɛ lo̱ Parkul, ci Parkul wee yɛn mä jɛ ri bia nään ŋuan naŋä. Ram mɔ cɛ kɛ kuën ŋä gɔaa. Ɛ eye witness cɛ ŋä jiön nɛ cɛ lar nɛ nɛ ca jiö Parkul ɛmɛ jɛ liɛp nɛ wä bakɔ Gat Macar bakɔ wucɛ ka yɛn nɛ. Ŋuan wä naŋä. Mɛ jɛ ni bia yɛn kɔ yan nɛ kɔ ba thil lɛ ma bi nɛ mɛr mɔ alɛ nu cakɔ wä Gat Macar cakɔ wucɛ. Ɛn walɛ nɔ kɛnɛ kui̱rä thi̱n mɛ ba nyɔk ɛ cakɛ wärä walɛ mɔ kɛnɛ run ba lɛ nyɔk ɛ liɛŋ. Ko jiäk ɛ wä ba ɛ lar nɛ mɛ. Nɛ mɛ ka liŋ bɛ lar mi cɛ liŋ. Ca walɛ mɛ bi niɛn kɛ mɔ wa kɛ lɔ riɛt kɛn gar nɛ walɛ mɔ wa wä riɛt ɛ Puɔt Kaŋ kɛ wa wä riɛt Ɛ wur in cɔal a Par Kuol bɛ la dee diɛn bɛ la different history. Lakin history mi wa̱a̱ ruɔ̱n bi nan. Ɛ jɛn ɣöö garä ca kɛ threat kɛ ɣöö mi cia jɛ lɛl nɛnɛ.